Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Al-Malikil Muta'al, Al-Munazzahi anis syuraka'i wal amsal, alladzi qad bayyana li ibadihil harama wal halal, alladzi qad ittasafa bi dzatihir rahim wal kamal. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-hadi minad dhalal wa ala alihi wa sahbihi khairi suhbin wa al, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birahmatika ya arhamar rahimin. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa naf'a wal intifa' wa tadzakur wa tadzkir wal ifadah wa istifadah wal hasi ala tamassuk bi kitabillahi azza wa jal wa dalalah alal huda wa du'a ilal khair ibtigha'a mardatih wa thawabih wa ajrih wa qurbih minallah subhanahu wa ta'ala. Kembali kita panjatkan rasa syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan taufik hidayah karunia, sehingga kita kembali bisa berhadir, bisa berkumpul, berjumpa, bersilaturahmi di tempat dan di pondok pesantren yang penuh berkah dan rahmat ini. Selawat beriringkan salam selalu terlimpah kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan selawat serta salam tercurahkan kepada kerabat-kerabatnya, pengikutnya, ila yaumil qiyamah. Yang kita cintai, kita muliakan para habaib, para alim ulama, para guru-guru, para pemuka masyarakat, para hadirin wal hadirat, rahimakumullah. Masih kita membaca kitab pelajaran Tangga Ibadah sampai kepada halaman 66, masih berkaitan tentang masalah zakat. Nah, siang atau di sore hari ini masuk kepada zakat biji-bijian. Jadi, sebelumnya kita sudah membahas masalah zakat buah-buahan, zakat ternak. Nah, kemudian hari ini masuk menjelaskan tentang masalah zakat biji-bijian. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi ulumihi wa bi ulumina fid daraini amin wa radiyallahu anna wa ankum. Biji-bijian yang dimaksud dengan biji-bijian ini ialah sesuatu yang mengenyangkan. Jadi, yang dimaksud di dalam masalah zakat biji-bijian itu biji-bijian yang mengenyangkan waktu tiada darurat, tetapi di musim bukan musim sakit, musim yang sederhana yang kaya ini, kadada musim penceklik, kada musim susah mencari baras. Nah, jadi makanan pokok yang dimakan setiap hari, tetapi biji-bijian, baras, gandum, umpamanya, dan yang lain-lainnya, jagung. Nah, itu termasuk biji-bijian yang dijadikan makanan pokok. Apabila sampai nisabnya, maka dikeluarkan zakatnya. Tapi kalau inya makan makanan yang tidak mengenyangkan atau bukan makanan pokok, maka itu kada wajib, kada wajib zakat. Kada wajib zakat. Di sini contohnya aja seperti beras, jagung, gandum, dan lain-lain. Kaya wadah kita, kaya kacang itu lain makanan pokok lah. Kacang kulit tu nah. Nah, itu biji-bijian jua. Nah, Nah, tapi itu bukan termasuk makanan pokok yang kita makan. Lawan jua mun kebanyakan makan kacang tu bisa behiraan. Kemudian kolesterol macam-macam ai. Nah, tapi kalaunya baras, gandum, jagung, ini memang makan makanan yang dijadikan oleh manusia itu sebagai makanan pokok. Jadi syarat-syarat wajib zakat biji-bijian. Syarat-syaratnya yang pertama Islam. Jadi Islam ini syarat seluruh zakat. Jadi kada wajib zakat bagi orang yang beragama selain daripada agama Islam, kada wajib dan kada dituntut secara hukum Islam untuk mengeluarkan zakat. Beda halnya kalau orang Islam kemudian inya kada mengeluarkan zakat, maka pemerintahan Islam boleh mengambil secara paksa harta yang kada dikeluarkan daripada harta zakat. Nah, tapi kalau inya orang itu kada statusnya agama Islam, maka harta dan usahanya dibiarkan. Meskipun andai kata usahanya sudah miliaran atau kebunnya sudah mencapai nisab zakat, tetap kada ditarik zakatnya. Kenapa? Karena syaratnya kadada di dalam kewajiban mengeluarkan zakat. Kemudian yang kedua, merdeka. Jadi syarat wajib mengeluarkan zakat itu bila orangnya sudah merdeka daripada kebudakan. Amunnya statusnya budak, kada boleh diambil zakat. Kenapa? Karena budak ini 100% kepemilikannya itu hak ampun memiliki budak, bukan ampun budak. Jadi umpama budak bisi usaha atau bisi kabun, maka seluruh usaha dan kabunnya, penghasilannya itu milik patuanannya, bukan ampun inya. Sehingga seorang budak itu kada wajib mengeluarkan zakat bila mempunyai usaha atau mempunyai harta. Kemudian yang ketiga, syaratnya pulang milik yang sempurna, ampun saurang, ampun seseorang. Amun miliknya kada sempurna, kada wajib jua dikeluarkan zakat. Seperti perkebunan-perkebunan milik lembaga, umpamanya pesantren beisi tanah banyak, kemudian behuma pesantren nang behuma, zakatkah? Kada zakat. Kenapa? Karena kada sempurna kepemilikan. Atau tanahnya wakaf pun masigit. Nah, wakaf pun masigit tanahnya. Nah, kemudian dikelola sagan keperluan masjid. Dikeluarkankah zakatnya? Kada wajib dizakati. Kenapa? Karena miliknya kada sempurna. Siapa ampunnya kada tahu. Ampunnya bilanya wakaf itu ampun Allah Ta'ala. Nah, kalau di sini mungkin kada banyak lah. Nah, mungkin kalau di banua kita ini masih ada wakaf-wakaf tanah pesantren. Nah, wakaf hagan tanah masigit. Ada jua mun di Hadramaut banyak kabun-kabun kurma. Ini ampun masjid anu, ini ampun masjid anu. Nah, sehingga masigit ada pemasukan dana sehingga kada pusing panitia mencariakan dana sagan mengelola masjid. Karena panitia pusing jua kepala. Kaya apa caranya membayar listrik, membayar banyu, segala macam keperluan. Apalagi wahini musim macam-macam barang naikan. Nah, maka munnya kadada duit yang mendukung untuk mengelola itu, maka sulit bagi panitia. Nah, iya nang batutunjulan panitia tu, situ haja, situ haja. Nah, kenapa? Karena sulit mengelolanya. Nah, tapi amunnya duitnya ada, dananya ada, mengelolanya sabuting dahulu panitia sahawaran nang kada jadi pusing kepala. Itu jadi milik sempurna lah. Masalah biji-bijian ini yang keempat syaratnya tanaman anak Adam. Ditanam oleh seseorang. Amun inya hasil daripada biji-bijian itu bukan dari tanaman, tapi dari tumbuh saurang. Banjir bandang membawa, apa ngarannya, bibit nang kada diketahui, kemudian baandak di tanah nang mubah atau baandak di tanah kita, maka kada wajib zakat lah. Tapi amunnya bakadutan pang ja datang langsung 10 kadut ke muka rumah, nah itu bulikakan tuh ada ampunnya, mun bakadutan itu udah. Nah itu larut banar ai banih urang lah. Nah, banih urang banar ai larut ke belakang rumah tuh. Bicara tasalah. Makanya jar ulun bila ada barang urang larut atau barang urang tercicir, boleh diambil tapi secara setelah ta'rif, diperkenalkan dulu, dipadahakan, diumumakan nih siapa ada nang hilang umpamanya. Nah, ini kita kadang-kadang salah cara mensikapinya. Ada gatah urang larut misalnya di sungai, ambil ja dahulu ja, simpani ke berumahan nyaman urang kada tahu. Nah ini belain nih. Urang nang maambil barang tercicir itu hukumnya sunnah bagi seseorang yang ada di dalam dirinya amanah. Nah tapi ditakrif, arti ditakrif itu dipadahakan lawan urang bahwasanya siapa ada nang larut gatah sakian atau jumlahnya jangan disipatkan, sebahagian sipat haja dipadahakan, supaya kaina bila ada datang nang mengaku kita takuni kaya apa sipat nang ampun pian hilang, kaina menjelaskan inya. Nah ada kita ni jar ulun kadang-kadang larut gatah urang, ai lakasi anu jar sambut jar kaina jar andak di bawah berumahan, tukupi lawan kadut bahanya ai nyaman urang kada tahu. Nah itu cara mensikapinya salah lah. Nah kaina insyaallah mun panjang umur banyak rajaki sampai kita pembahasan tentang masalah barang nang tercicir itu kaya apa tata caranya sehingga boleh dimanfaatkan. Bolehlah, bukan sunat, bukan wajib memanfaatkan barang yang tercicir, tapi boleh dengan catatan bila datang ampunnya wajib mengganti. Nah ini datang ampunnya pura-pura kada tahu. Nah urang mencari anu, apalagi hayam urang lah, hayam urang masuk ka kurungan saurang, aja dapat rajaki kita umanya ai ja. Hayam urang masuk ka kurungan saurang dikira, nah itu lain rajaki nitu nah, pun urang itu kada boleh. Nah, kaina insyaallah sampai masalah barang tercicir. Jadi tanaman anak Adam. Kemudian yang kelima, menguatkan badan dan tahan disimpan. Jadi makanan yang pokok itu memang fungsinya sagan menunjang kekuatan. Artinya memang stamina kuat bila imbah makan. Tapi amun inya stamina kada berubah, artinya kada mendukung dengan makanan. Kaya umpamanya hampas tahu, hampas tahu tu kada mendukung lah. Coba haja biar sapiring makan hampas tahu tatap ai liut. Ini kaya apa ngarannya kan sudah hampas, kada ada lagi protein segala macam tu nah. Nah jadi nang wajib zakat ini makanan pokok nang memberi kekuatan dan pulang tahan disimpan, kawa disimpan lawas. Amun nang kaya langsat tu kada kawa disimpan lawas, berarti kada bezakat. Nah, biji-bijian jua nang tahan lawas nang kawa disimpan. Kaya baras tadi, gandum, jagung, itu bila sudah karing setahun 2 tahun itu tahan disimpan. Tapi bagi urang nang baduit jua, amun kada baduit ni kada tahan jua menyimpan nah. Nah, belum tuntung mangatam dah dijuali sapalih barasnya atau banihnya. Nah, jadi memang tahan disimpan ini maksudnya bandanya itu tahan lawas, kawa diimit sagan kehidupan. Yang keenam, cukup perhitungan banyaknya atau nisabnya. Kemudian yang keenam, syaratnya pulang harus cukup sampai nisab jumlah takaran atau kiluan biji-bijian yang sampai kepada paninnya, nang paninnya sampai, kemudian sampai nisab. Jadi harus sempurna anam macam ini. Jadi bila nang anam macam ini kada sempurna, maka biji-bijian itu kada wajib dikeluarkan zakatnya. Yang pertama tadi Islam, nang kedua merdeka, nang ketiga milik sempurna, nang keempat tanaman manusia, dasar bakurinah ditanam, nang kelima menguatkan badan dan tahan disimpan, kemudian nang keenam sampai nisab. Jadi anam macam ini daripada syarat-syarat wajib dikeluarkan zakat biji-bijian. Kemudian kita ambil masalah nisabnya lah. Nisab buah-buahan dan biji-bijian ini sama. Buah-buahan nang wajib zakat itu hanya dua macam. Yang pertama semalam anggur, nang kedua kurma atau tamar. Jadi dua hal itu atau dua macam itu haja nang wajib dikeluarkan zakatnya. Nah, adapun biji-bijian itu makanan pokok yang mengenyangkan, yang sesuai syarat anam macam tadi. Nah, kemudian masalah nisab takarannya sama. Buah-buahan dan biji-bijian itu satu hukum di dalam takaran. Nisab buah-buahan dan biji-bijian itu ialah 5 ausuk. Itu takaran urang bahari. Apabila sudah bersih, bila sudah bersih dari kulit, bersih dari putingnya. Nang baputing nang kaya kurma itu batundun. Jadi timbangannya, takarannya kada lawan tundun-tundunnya, jadi dibuangi sudah tundunnya, bersih. Kemudian dari kulit seperti banih kan bakulit, jagung batangkung. Nah, maka itu dibuangi dahulu, itu kada termasuk takaran. Nah, apabila sudah bersih, takarannya 5 ausuk. Nah, dan 10 ausuk apabila masih berkulit seperti padi, seperti banih, bila inya masih bakulit, kalau di kitab sini dipadahakan dua kali lipat 10 ausuk. Kemudian 1 ausuk 60 gantang. Itu takarannya. 1 ausuk. Jadi 1 ausuk 60 gantang. Jadi bila inya nang barasih, baras nang barasih, kurma nang barasih, tamar nang barasih, jagung nang barasih, sudah daripada puting dan tangkungnya, itu dikeluarkan berapa? Ketika sampai jumlah nang bersih itu sudah 60 dikali 5. 6 dikali 5 sama dengan, 6 dikali 5 sama dengan 30, berarti 300 gantang. Itu bila sudah bersih. Bila inya kada bersih lawan kulit-kulit, itu 600 gantang. Nah, kemudian dari mana kita di kampung ini mendapatkan jumlah sampai zakat itu 400 gantang? Di kampung kita ini berapa sampai biasanya? 400, kalau bila 400 sampai zakat ya. Di mana keluarnya nitu? Sedangkan di kitab tulisannya bila inya kada bakulit, anam, apa ngarannya, 5 ausuk, 5 kali 6 sama dengan 300. Bila inya bakulit, 10 ausuk, berarti 10 kali 6 sama dengan 600 gantang. Tapi kenapa kita di kampung dari mulai bahari sampai wayah ini 400 gantang sampai zakat dari mana? Dari segi keluar baras bila sudah di masin. Karena baras itu bila di banih itu, segi banih bila hudah di pabrik, lain baras bila hudah di masin lah jadi gelepung lah. Salah sambut ulun kena salah pahaman dari banih imbah di pabrik. Banih imbah di pabrik itu keluarnya, ujar Aci Ipul ulun suah batakun, itu jarang sampai 70 persen, jarang. Itu 60 koma berapa kaya itu nah. Jadi 60 koma berapa. Jadi kadada banih itu nang keluarnya 50 persen. Mun inya 600 gantang hanyar wajib zakat, berarti anggapannya bila inya bakulit dikali dua lipat, ya kada? Berarti bila 100, bila 600 gantang, bila inya 600 gantang, keluar berasnya seolah-olah 300 gantang. Itu kada mungkin. Ujar Aci Ipul nang paling uhu sudah beres di banua nih, itu lebih sudah daripada 60 persen daripada 100 persen. Nah, jadi daripada 100 persen nih, itu sudah lebih daripada 60 persen. Jadi di atas daripada 50 persen. 75, apa ngarannya, 400 tadi di mana keluarnya? Karena urang bahari itu menganggap beras itu keluarnya 75 persen. Nah, jadi 75 persen, apa ngarannya itu, 400 gantang, 75 persennya pas 300 gantang baras. Tapi itu udah nang paling harat, sudah hitungan. Itu pian cobakan ha kena mamabrik, baras pian tu kada mungkin kaluar sampai 75 persen. Jadi itu hudah urang ambil apik. Hudah liwat ambil apik, kada ada lagi liwat pada ditu. Nah, jadi mengeluarkan 400 gantang tadi di mana? Dari persinan keluar baras setelah dimasin di pabrik benihnya. Karena jar ulun bila inya banih di pabrik, itu jarang keluar 70 persen tu jarang. Itu 60 koma berapa kaytu nah. Nah, tetapi ulama maambil apik, dianggap bubuhannya bahwasanya setiap baras baik kada baik dihukumkan sudah 75 persen. Sehingga 400 gantang dari 75 persennya itu berapa? 300 gantang baras. Nah, sehingga ditetapkanlah dengan secara apik dan sempurna setiap 400 gantang itu sampai zakat. Namun 600 nang kaya di kitab ini lawas banar hanyar sampai zakat lah. 600 gantang hanyar sampai zakat. Nah, kaina salah hitungan, kalau 600 gantang itu kaina liwat daripada 300, daripada 300 gantang baras. Nah, jadi kaya itu. Pon, ya apa teh? Mengerti jua kah tadi urusan persen-persen nih? Nah, pokoknya bila handak kada ngalih, bila sampai 400 pian bezakat, kada ngalih lagi tuh. Sudah. Bila handak belajar persen-persenan tuh kena apa ngarannya nih? Bang anu kam. Nah, papan tulis kaytu nah. Nah, kaya apa mengeluarkan persen-persen. Nah, sakira-kira kita tahu kenapa di kitab tulisannya bila bakulit dikali lipat dua, sedangkan di kampung kita mengeluarkan bila 400 gantang. Di mana hilang 200-nya? Nah, ini urang nang kulir bazakat pang nang mahitung bangat nih lah. Nang kulir bazakat kaytu nah. Nah, kulir pang hitung-hitungannya han. Di kitab aja suruh bila 600 nyar sampai. Jadi amun 500 gantang aja taulih masih kada wajib zakat. Nah, itu kulir bazakat ngarannya. Nah, ada urang bahari itu kan semangat zakat karena handak umpat jua baibadah dengan mengeluarkan harta karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1 gantang sama dengan 4 mud. Jadi kadar 5 ausuk itu 5 ausuk dikali 60 gantang sama dengan, dikali 4 mud sama dengan 1200 mud. Jadi 5 ausuk sama dengan 60 gantang. Jadi 5 kali 60 sama dengan 300 gantang. 1 gantang itu 4 mud. Nah, jadi 300 dikali 4 berapa? Urusan kali-kalian nih lagi mangamarian ai ya lah. Pusing kepala itu nah. Nah, nang cucuk kamarian ini kan amalan gitu nah. Nah, cuman kada salahnya kita iyalah, nah, menambahi wawasan di dalam masalah ilmu. Saya kira kita mengeluarkan zakat ini dalam keadaan tahu dihukum. Ada kita nih rata-rata lah ujar pang sudah. Pokoknya pang ada rumusnya bila 400 keluarakan. Kada tahu rumusnya tuh datang di mana rumusnya sehingga 400 gantang. Jadi bila inya 1 ausuk 60 gantang sama dengan 1 ausuk 60 gantang, 60 gantang dikali 5 sama dengan 300, 300 dikali 4 mud, karena 1 gantangnya 4 mud berarti 1200 mud. Nah, kurang lebihnya kalau dibalikakan 46 balik, kemudian 2 per 13. Nah, satu baliknya 20 liter. Kalau inya ditimbang, nah, kalau ditimbang nih, 1 gantangnya itu kurang lebih 2 kilo 75 kilogram. 2,75 kilo. 2,70 kilogram gitu nah. Lain 2 kilo 75 kilo, kada, 2,75. Jadi kada sampai 3 kilo sagantangnya. Nah, kemudian dikali 300 sama dengan 825 kilo. Jadi amun handak maumpati kiluan, artinya nang batimbang nih, kan wayah ini banih kita jarang lagi nang batakar. Kebanyakan kita sudah banih batimbang. Jadi satu gantang itu timbangannya kurang lebih 2 kilo koma 75. Dikali 300 gantang sama dengan 825 kilo. Jadi bila inya mencapai banih pian 825 kilo, berarti sampai sudah, ini baras lah, ini baras hitungannya. Ini hitungannya baras, lain banih. Ini hitungannya baras. Jadi bila inya baras pian mencapai 825 kilo, berarti sudah sampai zakat. Itu pakai kiluan. Nah, kalau kaya kena pian di masin berataan umpamanya, maka bila pakai kiluan, barasnya 825 kilo, kada sampai saton. Nah, kada sampai saton. Panjang ai lagi lah amunnya mulai banih kita maurutakan paksa bakalkulator kam. Nah, bakurinah kaytu nah. Nah, pangajian kita kamarian ini secara global haja, secara garis besar. Nah, amunnya kita urut, karena banih ini tiap banih beda-beda jua kaluar barasnya. Nah, maka apa ngarannya, nang mengerti di dalam masalah baras lawan banih ini tukang tukar banih. Nya tahu sagantang banih itu berapa takarannya, tahu. Kalau penjelasan di sini masalah baras saja lah. Nah, tapi kaina ulun takunakan bahasa lah, berapa garang sagantang banih? Pinanya belain-lain beratnya banih nih. Banih nih belain-lain beratnya. Gantangnya nang belain. Nah, han, itu ja. Jadi gantangnya nang belain-lain ja. Nah, gantal ganang. 2 kilo 6 on leh. Nah, 2 kilo 6 on ja sagantang itu banih kah? Banih leh. Ya, inggih. Nah, coba kaina insyaallah minggu akan datang ulun takunakan pang gantang standar Indonesia itu berapa ukurannya. Kita harus ada maukur standar kaytu nah. Karena gantang nih bila catukan ini tagana, tagana luangnya. Heeh. Oh, gantang pasanannya, jadi sesuai anu, sesuai request, request. Nah, tapi kayaknya insyaallah ulun mutalahi minggu akan datang, kaya apa gantang standar Indonesia kaytu nah. Kalau inya standar ukuran kan, kalau inya bahari sadapa, sadapa kan sameter 17. Nah, itu standar internasional udah. Nah, kemudian masalah gantang nih standar internasional itu berapa kiluannya? Sehingga kita tahu cara mengeluarkan zakat. Maka ini ngalih banget sudah lah. Nang kaya tu pokoknya munnya belebih kada betah lagi pang salah. Amun nang kaya 400 gantang dikaluakan zakat tu kada betah salah lagi sudah. Kenapa? Karena jauh banget sudah ihtiyatnya. Ihtiyat ulama kita tu sudah jauh banget. Jadi ibaratnya ada nang main di gantang atau gantangnya halus, masih tatutupi haja lawan 400 gantang tadi. Nah, amun maumpati kaya di kitab 600 gantang banih hanya dikaluarkan zakat tu luput am. Luput kena. Nah, kenapa jadi luput? Karena keluar baras itu jar ulun paling uhu baras banih itu keluar 60-an sudah, 60% daripada 100. Ada kah lagi nang handak menambahiakan nih? Kita kamarian nih santai-santai aja. Amun inya napa jar pian? Nggih. 360, 360 gantang udah masuk kah? Oh, nggih. Ya, nggih. Ihtiyat sudah. Kaya tapaling nih, nih. Kaya tapaling. 300, 400 tuh sudah ihtiyat. Ya, inggih. Inggih. Kada, inggih. Apanya? Kada, masalahnya sudah 400 sudah ihtiyat. Bilanya 360 masuk. Ya, inggih. Kena insya Allah minggu dudi kita biriskan, karena ulun lawan Haji Suri jua barampuk kan. Inggih. Ya, inggih. Jadi ini kaya ini leh, nang dibahas di kitab itu bersih, kadada kulit, kadada tangkai. Jadi 300 gantang itu sampai zakat. Kalaunya kada bersih, disambat di kitab 600 gantang, karena dua kali lipat. Tapi jar ulun, amun 600 gantang hanyar sampai zakat, maka kaina tasalah. Dikarenakan apa? Dikarenakan banih sauhu-uhunya itu kadada nang kaluar 50%. Jadi mun mamabrik sapikul 100 kilo, itu kada mungkin barasnya 50 kilo. Pasti 60 labih kiluannya. Mun kada percaya, silahkan pabrik. Ini sudah ulun teliti lawan Aci Ipul. Amun inya di bawah 60 jar sidin, ampihan buhan pambanihan barataan. Salah kalian. Salah kalian. Nah, jadi pasti di atas 60 dan jarang banar tatamu mencapai 70%. Jadi amun mamabrik 100 kilo banih itu kada kaluar 70 kilo. Pasti kurang pada 70 kilo. Nah, kemudian dari mana 400 gantang ulama kita mengatakan itu sudah sampai zakat? Dari keluar baras mamabrik banih. Jadi 400 gantang mun di pabrik 75 persennya itu ujar ulama 300 gantang. Padahal amun secara real itu kada sampai zakat. 400 gantang nih. Mun secara real kita pabrik 400 gantang ini kada kaluar 300 gantang baras, kada kaluar. Mungkin kaluar amun nang harat banar sekitar 280 gantang haja. Nah, maka amunnya handak sampai, ulun hitung 70 persen haja lah, itu harus mamabrik minimal 430 gantang. Itu 70 persen tuh. Amun 75 persen nih, labih lagi. Amun kaluar baras tuh, amunnya kita handak mampasakan lawan 300 gantang tuh. Nah, jadi amun jar ulun mangaluarakan zakat di angka 400 gantang, itu sudah lawan ihtiyat, kada bataha tasalah lagi. Mun gantang itu sudah bahalus, maka itu sudah masuk ihtiyatnya. Nah, tapi ada ukuran, Cil. Ukurannya. Nah, inggih. Tapi ada memang ukuran gantang halus, Cil ai. Ulun ada kawan pambarasan belajaran setiap malam Kamis malam ini. Gantang tuh jarnya macam-macam. Ada nang tahalus, ada nang taganal. Ini buhan pambarasan jua, buhan panukar baras nih. Nah, jadi ukuran gantang ini memang ujar Aci Suri tadi memang kada kawa lagi dipasakan sama sabarataan tuh, kadada. Karena apa? Dikarenakan tadi ada rikuisan. Andi aku ganaliakan lah sasinti. Nah, napa nih tuh? Napa ngarannya? Bingung am jadinya ulun menjelaskan nih. Panas sudah nih. Inggih. Sagantang, Ustaz ai. Sagantang 5 litar. Tapi Ustaz ai, anu, gantang ni bapirsi wahini. Litarannya mau jua, Ustaz ai, pemain. Nah, makanya itu kita harus kena, makanya jar ulun, takaran lawan timbangan internasional itu yang kita cari. Nah. Makanya jadi pian batakun lawan buhan pambarisan. Jadi ulun batakun sebelum belajarannya tuh. Heeh. Oh, kurang labih aja kalo jua ada nang baganal bahalus. Oh. Berarti bahasa aja tuh khilaf lafzi ngarannya, perbedaan bahasa. Nah. Cuman amun menurut kiluan tadi 2 kilo koma 75 kilogram. Nah, standar. Jadi amun pian di 400 gantang tadi masuk zakat itu sudah luar biasa, sudah lawan ihtiyat. Insya Allah kada tasalah lagi. 400, jangan ditambahi lagi. Kalau ham jar, aku aja umpat di kitab aja nang 600 gantang hanyar bazakat, luput tuh pacangan tuh. Luput. Karena di kitab kan tulisannya bila inya kada bakulit 300. Tapi bila bakulit dua kali lipat, berarti 600 gantang. Karena satu ausuk 60 gantang. Nah, babanyak parai mengeluarkan zakat, udah mulir bedahulu mengeluarkan. Nah, membaca saurang misalnya di kitab kan baca Melayu bisa membaca tuh nah. Kemudian kada mengerti lawan ihtiyatnya orang bahari kaitu nah. Nah, ihtiyatnya orang bahari. Nah, insya Allah kena ditambahi menggerudi lah, mudah-mudahan nang sedikit ini bermanfaat. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah dan mudah-mudahan kita dibukakan hati, dibukakan mata batin sehingga kita dapat mengambil dan menangkap yang benar, dan mudah-mudahan kita diberikan zuriat keturunan yang saleh dan salihat yang selalu membantu agama Rasulullah, dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu ta'ala a'lam.